Despues personalmente a chequea si Custom Commissioner Nicanor Faeldon con el magasmagal de azúcar na Barangay Taluksangay en Denantes. Y a dale este estricto orden con el Zamboanga Custom Collector para bisyan buenamente con el mga confiscao saco de azúcar. A según con Zamboanga Custom Collector Engineer Benhur Arabani, con el mga confiscao saco de azúcar ay entrega temporariamente na Bureau of Custom. Actualmente, dinante siya uwiyo. Conversada pati el congressman nguman. Amaya gani, the end of the talk, the apprehended articles will now brought to the Bureau of Custom Yes, sir. sa ngayon. Ah, okay. Yun, that is the instruction given to me. And it is escorted by the task force group. Del miércoles de noche puede confiscar mga pulis 1,579 saco de azúcar a bordo na dos jungkong na Mar del Taluksangay. Mismo si Arabani relata si Pakilaya entrega na dila oficina al mga saco de azúcar mientras ta continua sila con dila investigación sobre el smuggling de este. It was now turned over already by the apprehended officer like the PNP police. Right now I have to receive it and turn over. Ara, amayate, itchase na kuan na wingman, Libada Baylan, SM Motorlands, Bacalego, man-escorted task force para na Majini Wharf. Ah, okay. Na Alias Majini yun, Wharf. oo. Pero ali partner, bottom line ali partner, hendel asukar. O hendel ang el droga. El bottom line kat ali na investigasyon, quién el maga smuggler. Correct. Pakilaya siya puede entrar. Yes. Ken ta tolera con ese para entrar na Zamboanga. El más importante li man uncover ya si quién el maga smuggler o el maga protector del smuggling. Aquí na diaton ciudad de Zamboanga. Hende lang konsentra kita si ese ba droga o ese ba asukar lang ngayon. Quién el mga smuggler y el mga protector o quién personalidad que habla tiene man envuelto mga personalidad de gobierno. Quién se sila. Thank you for watching this video. Like us on Facebook for more news update. E-Media Mo official Facebook page. Follow us on Twitter at eMediaMo. Watch us live through our website www.emediamo.tv. For comments, suggestions, or any concerns, please feel free to email us at emediamo@gmail.com. You may subscribe on our YouTube channel, YouTube/eMedia Zamboanga. Subscribe now.